Tanggung Gede guys, lewat Watu Kumpul, terobos Ciwera. Sendirian. Ini kisaran pukul 16, kurang berapa menitnya, sudah maghrib. Sudah di Pohon Pinus. Di Pohon Pinus ini. Setelah tadi ada keributan sedikit di lapangan, udah selesai alhamdulillah. Pulang terobos dari Petaunan yang ke Ciwera. Ini jembatan masih di sekitaran Pohon Pinus. Sebentar lagi keluar Pohon Pinus. Ya guys, tidak ada apa-apa, jadi yang penting kita berhati baik, tidak usah takut jika pun harus melewati jalan yang berliku. Ini jalan aspalnya sebentar lagi mau habis nih. Oke. Jalan aspalnya habis. Satu. Pegang kamera karena ini jalan cepat dan ini hujan. Ada pohon daun kelapa kering jatuh. Sampai di pedesaan rumah Ciwera.
cuman jalannya rada menurun rada tajam. Kayak di pos Ronda tadi saya Cilera. Ke Cilera Desa. Edit video ya, ini ketika sepak bola final dalam rangka UTM itu yuk jadi keributan kecil, tapi alhamdulillah kedua hasil akhirnya bergabung. Itulah sportivitas. Tadi akhirnya aman, jadi saya pulang.
Semoga